roedd Iesu'n cerdded i ddinas fawr o'r enw Jerusalem. Dywedodd wrth ddau o'i ffrindiau, "Plis ewch i'r pentra draw fan acw. Fe welwch chi asin ifanc yno, wedi glymu yn ymyl giat. Gadewch yr asin o'r rhydd a dewch ag ata i." "Ond beth os naeth rhywun holi beth da ni'n ei wneud?" gofynnon nhw. "Dwedwch wrthyn nhw fy mod i angen benthyg eu hasu nhw," iddo Iesu. Felly, aeth y dynion i chwilio am yr asin. Dyma nhw'n rhoi cotiau dros ei gefn i wneud yn fwy cyfforddus i Iesu eistedd arno. Aeth Iesu ar gefn yr asin i ddinas Jerusalem. Roedd pobl yn bloeddio ac yn gosod eu cotiau ar lawr i greu carpad o'i flaen. Dyma nhw'n torri cancennau o goed palmwydd wrth ymyl y ffordd ac yn ei chwifio yn yr awyr wrth i'r ymwelwyr fynd heibio. "Hwre, Iesu!" gwaeddodd pawb. "Hwre i'r brenin arbennig, yr addawol Duw a byddai ni anfon atom, hwre!"